Cas tsis no lub maiv kua tau zoo nkauj li no lawm. Tsis no ces mus tsev tsis thaij li los? Tsev los. Nyias los nyias yeej zoo nkauj nyias li tias na, tus tod los nws tsom tus tod, tus tom no nws tsom tus tom no. Nyias tsom nyias li. Nhưng mà rất tiếc. Tshiab luaj na los tsis hua? Tshiab kawg. Lwm hnub mus txog nram Has Zaj mas koj yog tus zoo lub puas yog tiag? Chim no thiaj kuaj tau visa zoo nkauj mas, chim no nej tsis kuaj os. Ces koj tsis tuaj heev. Em họ Vàng mà chắc em làm được đấy. Ok. Ces kuv mam li mus ua kiag ntag. Cia kuv mam li yuav tus mus xwb. Tshiab luaj li na los. Niam tais Ntsuab txoj hauj lwm ces tsis mus zov nkauj nyab kom txhob mus tham. Cov ua si mas tias ua li thiab. Peb cov muas khoom online no tseem dag hab online heev kawg ib yam li. Mas lam zeb kav muag tau kawg thiab yom. Tsev lauj. Tsis thaij li los? Mus li xwb los mus los nej sawv daws mus tau. Los mus tsev. Tus me nyuam lawv muaj ev. Txawm ua li cas los tsis txhob hnov qab yus tus me nyuam ho. Tub zoo zoo kawg, nws kuj muaj nws qhov zoo zoo thiab.